Mandanga kato malah Panglimo Basi batambah berang Panglimo Taduang, kini co iko deng Panglimo Basi atau kalian nan batigo. Baliak ka pelang tadi jadi juo, cubo pulo molah dek ang, co datang bakeh nangkodo tu, dipandang jauah tu nyo nan ketek, sawakatu nyo bakato jo awak. Kok dipandang batang tubuahnyo labiah gadang dari rajo kito. Mandanga kato caro itu, labiah takuik malah kaampeknyo, lansuang manuju ka Pak Bajau di Lansuang manuju ka Pak Bajau Gadang, ndak tangguang malah berang atinyo, nyo taruih ka ustano rajo. Nan rajo dalam ka Pak Bajau, di sinan mamak kanduang Sutan, tatawan di dalam kamar, takabek di kamar masin, kaki ka ateh kapalo turun. Muncuangnyo tampek aia ludah, puseknyo tampek abu rokok, lutuiknyo tampek panarahan, salamo 11 taun, kok ta-aja bapantang mati, makan sabuah dengan Bang Abi. Co itu bana malahnyo kini, ndak guno dirantang lamo, den bilang dubalang tadi, nan lah tibonyo dakek rajo, dari jauah maangkek sambah, lah ampia mamintak ampun. Ampun baribu lai kali ampun, ampun di bawah tapak kaki, di ateh selo kabasaran, kato riang, kato talompek lai, kato takuik, kato tak sampai, kato bana ka disampaikan. Dangakan bana malah di rajo, kini co iko malah rajo, ampun baribu rajo kali ampun, nan ambo mintak bakeh rajo. Tadi kan kami rajo suruah, tasuruah tadi yo tasarayo, disarayo kami ka pelang, ditanyo bakeh nangkodo, pelang kama pelang inyo. Lah kami tanyo nangkodo itu, lah dapek kato kajalasan, kasimpulannyo bakeh rajo, nan isinyo malah pelang gadang tu, nak pai parangnyo kamari. Ditambah kecek ciek lai, nan sabananyo rajo sabana kini, nan inyo bakandak rajo bana, itu asuangan Panglimo Taduang, maklum urang bagak ka namonyo. Nan banamo Panglimo Taduang, tasingguang karuntuang miang, talajang ati nan balado, lah berang Panglimo maso itu, sarato jo rajo tadi, nan inyo rajo berang-berang, maklum kilangan basi, badarak bunyi garamannyo. Tando berang malah kilangan basi, maklum malah kilangan basi, kini co iko dek kalian gorekan bakeh saradadu, suruah tembak pelang nan gadang, co itu kato Panglimo Basi, nyo katokan bakeh Panglimo Taduang, kini barangkek lai badan kito. Panglimo Basi jo Panglimo Taduang, sarato jo Panglimo Tabek, cukuik jo inyo Panglimo bana, maliek rajo lah berang-berang, tapaso malah pai sakali. Nyo lansuang ka bakeh molah saradadu, nyo ambiak mariam nomor 1, supayo saradadu molah bi jago, baitu bana molah kini. Tandonyo bari maso itu, baso ka naiak parang, malatui mariam nomor 1, manembak taruih nyo lai, maalun saradadu banyak, agak sajo di dalam kapa, sarupo samuik di jambu. Maijau anak saradadu, sarasan juo kapalonyo, bia satahun tak batamu, galak manihnyo lah diak kanduang. Ka tampak laju. Lah manembak saradadu banyak, nyo tembak pelang lumuik lia, maalun pelang sakutiko, lah ilang dikabuik pelor, baitu bana maso itu. Datang mariam ciek-ciek, tumpak di pelang lumuik lia, barakat karamat Sutan Tando karamat Sutan Ram Bapalembang, sadang batolong pado Allah, sadang nyo ampia pado Tuhan. O tibo di tiang jadi pasak, tibo di pelang jadi paku, tibo di sutan jadi panau di. Maariaklah Sutan Ram Palembang, mano di anak saradadu, lapehkan ati sakali ko, antah indak ka iduik lai, co itu kato dari jauah. Gak tambahlah sabanyak iko lai, co itu katonyo Sutan, pelor batambahlah banyak juo, parang bajadilah sakutiko, tembak basasaklah maso itu. Sadang dek inyo Sutan Palembang, lah tigo ari nyo pandang, lah tigo ari nyo dangakan, cukuik di tigo ari tigo malam, tembak manembak lah baranti. Baranti tembak manembak, lah aman bunyi didangakan, lah berang ati Sutan Palembang, tak jo ado urang nan kamari, kok co iko parang di siko, tak ka tantu kalah manangnyo, ndak jaleh ilia mudiaknyo. Nyo imbau sakali Jintan Korong, onde aciak nan putiah Jintan Korong, agak kamari aciak duduak, ado nan bana ambo kaban, itu bana katonyo Sutan. Mandanga kato caro itu, lah datang putiah lah Jintan Korong, sinan bakato lah inyo kini, danga diak kanduang Sutan Palembang, apo lai sabab lah ka dipanggia, cubo jalehkan bakeh ambo, nak sanang bana mamikiakan. Tadanga molah di kato itu, kini co iko lah dek aciak, tumpak kapado badan ambo, lai jaleh dek aciak kini. Lai tantu di aciak sabananyo, kok co iko parang di siko, ndak lapeh ati ambo parang, ndak tantu kalah jo manangnyo, ndak jaleh ilia mudiaknyo, kini pin ndak ditaek ka dipegang, iko umanat dari ambo. Umanel pegang elok-elok, iko kandak dari badan ambo, kan danga kato dek Aciak, simak kato dangakan bunyi, kok nyampang ambo kini pai, kok tak pulang 3 ari 3 malam, cilok malam kan pelang balayia. Tando lah mati badan ambo, kok sampai Aciak ka nagari, bari kaba ka mande kanduang, baso lah mati lah o Aciak. Lah badan lah diri yo Tuan. Kato sampai molah samaso itu, umanat sudah ditarimonyo, renjeng di Sutan Mangku Sancia. Nyo cabuik karih tujuah kelok, tajunlah Sutan masuak lauik, nyo pacodang karih sabilah. Nyo pacodang karih sabilah, sato nyo tajun masuak lauik, ruponyo di Rajo Kilangan Basi, nyo pasang taropong intan. Sadang manaropong ka tangah lauik, tampaklah Sutan dalam lauik, saeto gunggang dari aia di Saeto lah gunggang dari aia, eran tacangang Rajo Kilangan Basi, salaruik salamo iko ndak parnah co iko urang baranang nan bagunggang dari aia lauik. Nyo ambiak mariam baliang-baliang, nyo pasang pelor nomor 1, kini co iko dek kalian dubalang nan barampek kini, tembak pajatuah dalam lauik, iko caliak dalam taropong, nak jaleh bana alamatnyo. Nak jaleh alamat manembaknyo, lah nyo tembak malah sakali, sato nyo tembak Sutan Palembang, malang tak dapek ka ditulak, mujua tak dapek ka diraia. Lah malang Sutan Palembang, tapek bana tembakan sakali tu, nyo gungguang di pelor baliang-baliang, tatanah takasek bulan, lah 3 ari 3 malam, Sutan nan indak tampak lai. Lah cukuik ari 3 ari, lah cukuik malam 3 malam, Sutan nan indak kaliatan, tumpak ka Puti Jintan Korong, duo jo inyo nangkodo rajo. Ari nan sadang tangah malam, dapek lo angin turutan, nyo tagakkan molah layia nan banyak, tapasang layia katujuahnyo, tali pandarek lah diputuih, saua nan indak ka nyo bongka. Tabang sakali dari sinan, indak tangguang kancang larinyo, lah lari malam pelang lumuik lia, nyo tuju korong jo kampuang, cukuik di ari wakatunyo, tibolah pelang diak kanduang. Di korong lah kampuang. Sato tibo lah pelang di palabuahan, marapek pelang, malah maso itu maalun pelang, lumuik lia sauah jatuah pandarek lakek. Malompek nangkodo rajo ka tanah tapi, sarato Puti jo Intan Korong Umanak Sutan lah takana dek Tuan. Bajalanlah Puti jo Intan Korong manuju rumah, malah mandeh kanduang, iyolah rumah Puti Linduang Bulan jo duo jo rajo Bapak Sutan. Nan banamo nangkodo rajo, baitu bana malah kini nyo lah tingga di rumahnyo. Puti taruih ka rumah rajo. Sato tibo mulai nyo di sinan, nyo dapati mandeh Sutan Palembang sadang di laman tagak-tagak, sadang mancaliak kabun bungo. Lah untuang takadialah tibolah Puti jo Intan Korong, indak tabado sanang ati mandeh dek Tuan. Indak tabado sanang ati mandeh, lah tampak Puti baliak pulang, tantulah pulang anak liau, batanyo mandeh sato tibo. O nak kanduang Puti jo Intan Korong, bialah indak manuruik papatah mandeh sakali kini, kok manuruik piak pepatah kito, kalau batanyo lapeh arak, barundiang kito sudah makan. Kini arak nan balun lapeh, rundiangan jo tanyo lah ka tibo, makan nan balun dapek pulo, itu bana kato ndeh kanduang, gak cameh mandeh mamandangi yo nak ei. Mandanga kato nan samacam itu, kini co iko lah di mandeh, kok batanyo memang malah caro itu, tatapi rancak ateh rumah ambo kaban. Kini co iko di nak kanduang, mangalo kok di ateh rumah bana dikabakan, mangalo di sinan bana dikaban. Kaban sajolah ka mandeh nak di alaman, kok elok tantu eloknyo, kok buruak nak ka buruak juo, itu bana kato mandehnyo. Mandanga kato caro itu, manjawab Puti jo Intan Korong, kalau tasabuik di nan elok, ati nan jan sanang alah. Kalau tasabuik beko di nan buruak, mandeh jan maratok-ratok, tumpak di anak kanduang mandeh. Inyo tak talok mandeh kami larang, lah malang panganduangan mandeh, lah malang amak baranak. Tumpak di anak kontan mandeh nan banamo Sutan Palembang, mati di dalam paparangan ondeh kanduang. Lah mati di dalam mandeh paparangan, itu bana katonyo kini, manjawab di sinan mandeh inyo. Sato tasabuik anak mati, manangih mande kanduang inyo, bagolek mande di alaman, tau urang kampuang nan bilang. Ngalu dek mak ei. Oh, indak picayo Sutan, umanat mande, umanat mande sayang jo amakna. Sajak samulo mande pantokan indak ang latak dek yuang ei. Di dalam pangadi, oh, nak kanduang ei, nak kanduang ei. Ondeh. Sajak samulo mande banakan, mande banakan, indak ang latak dek yuang dalam ati, yo nak kanduang ei, nak kanduang ei. Ah, kabau nan gadang dek yuang, di bantaian, di bantaian sayang jo amakna. Ah, tunjang siapo dek yuang ei? Ka mambali, oh, nak kanduang ei, nak kanduang ei. Ondeh. Buyuang disangko kapakaian, kapakaian, ilang ka mano dek jang. Mak cari, yo nak kanduang ei, yo nak kanduang ei. Tumpak di mande kanduang Sutan baduo molah jo ayahnyo, ayah ndak bisa babunyi lai. Baa lai kato ka disabuik, anak mati di tanah rantau, inyo sorang nyo nan ka diam. Kini lah mati nak dalam paparangan, bakeh sia mande ka baiyo, cincin banamo ganto sori, sasuai sajo di kalengkeang. Ilang ka ma lai nak mande cari, lauik tan sajo bakuliliang nak ei. Lauik tan sajo nak bakuliliang, itu bana kato nde kanduang Simantuang, nak di Bukik Putuih jarajak, di tanah Taban kama pandan manjulai lai, di padi anak rang subarang. Tampek bagantuang di kami kini lah putuih, tampek bapijak nak nan lah taban, kama lai kami ka batenggang, sayang. Kama lah mande nak ka batenggang, sayang jo mande lah di rantau, mauni rantau nak sangaik jauah, co itu bana katonyo kini, tasabuik samacam itu. Tadanga urang maratok-ratok, tadanga manangih-nangih, dapek kaba malah si Amak Dunie, nan mambaritahu urang bilalu. Mak Dunie sadang di pasa, o buyuang si Amak Dunie, Sutan Palembang nan lah mati, takaba bana sabanta ko, jintan korong mambao pasan. Baso Sutan Palembang mati di rantau, mati di dalam paparangan, tasabuik samacam itu, lah mahega si Amak Dunie, ndak tabado dek sanang ati, nan banamo si Amak Dunie. Kawan karib Sutan dahulu, nan co itu si Amak Dunie, tapi dek buyuang si Amak Dunie, lah salah minat di dalam ati, lah bakawan bantuak bamusuah. Bakawan bantuak bamusuah, dahulu inyo baumanat, kok nyampang lamonyo di rantau, si buyuang si Amak Dunie, nan ka manjagai mande jo bapaknyo, ka mambela harato banyak, jan sampai mande binaso, jan sampai bapak binaso, itu guno Mak Dunie di korong kampuang, bapasan Sutan dahulunyo. Kini nan tabik aka di Amak Dunie, kok iyo lah mati Sutan Palembang, kabak jo loyo kacang panjang, kabak jo balam padi raba, kabak jo ang ambo lah diak kanduang. Lah nagari ko. Nyo sangko di Amak Dunie nan ilang indak ka babaliak, nan di rantau indak ka pulang, co itu bana si Amak Dunie. Tindakan bajadi jadi bana, kabakeh bapak jo mande Sutan rang Palembang bao rombongan maso itu. Pakai padangnyo sabuah sorang ka rumah Puti Linduang Bulan, co itu bana mulanyo kini maambiak kakuasaan rajo di Bakato malah si Amak Dunie, ma malah dek Puti Linduang Bulan sarato jo Tuanku Rajo Tuo, sarakan mandat ari kini sarato kunci malah gudang nan gadang, co itu katonyo kini. Lai jaleh molah di Tuanku Rajo Tuo, baso indak ado lai ka dibanggakan, nan banamo Sutaran Palembang, inyo lah mati kini di rantau, tak ado arak parajo lai, co itu katonyo kini. Mandanga kato caro itu, ondeh nak kanduang si Amak Dunia, oh nak kanduang sayang jo apak, indak elok dayuang co itu bana, lai tantu diang si Amak Dunia. Lai jaleh diang buyuang Amak Dunia, tumpak kapado nak badan ambo, iyo kanangan nak ambo, sajak di dunia nak ka akhirat, co itu bana katonyo kini, lahia jo batin anak apak. Co itu bana katonyo kini, manjawab di sinan molah inyo si Amak Dunia, anak ang, baa apo pulo nan ambo bukan anak ang, co itu katonyo kini, kini co iko diang Rajo Tuo, sarakan mandat ari kini ambo nan ka jadi rajo siko. Sinan bakatonyo si Amak Dunia, anak ang di ma pulo, co itu bana katonyo kini. Dek tantu molah dek ang kini, sarakan mandat ari kini, jabatan ambo kuasai, kini kan ambo ka jadi rajo siko. Di sinan bakato Rajo Tuo, bakato jo ibo ati, ondeh nak kanduang molah si Amak Dunia, indak elok dayuang co itu bana, jak ketek molah digadangkan. Lah gadang iko ka jadinyo, ndak patuik buyuang co kini, maadokkan badia ka dapua, aia susu balek jo tubo nak ei. Aia susu balek jo tubo, itu bana katonyo kini, kini co iko diang buyuang. Kok nyampang iyo mati anak ambo, kan nan banamo Sutan Palembang, itu dunsanak kanduang buyuang. Kok nyampang bananyo mati, kok mati kami jo mandiang. Nan ka mandapek arato banyak, nan ka punyo arato bando, tak ado doyong salain dari nak kanduang. Itu bana katonyo kini, sinan bakato si Amak Dunia. Kini co iko malah di rajo, soalnyo curito rajo kini, indak kan ambo manarimo, kini co iko sabananyo. Sarakan nak kunci gudang nan duo, co itu katonyo kini, sarato mandatnyo nan ado nan kini, malah nagari ko kan ambo malah manguasai, ambo ka jadi rajo siko. Kini co iko malah dek rajo, jan banyak curito bana, ambo pabuntak bayang-bayang, ambo pasingkek umua dunia, ambo sudahi malah di ari kini, co itu kato Amak Dunia mandanga kato caro itu. Dek lawan talabiah banyak bana, bamacam-macam pareman nan mangawal, sabalik rumah dikawalnyo. Co itu kawan malah si Amak Dunia, mamacik padang salai sorang. Padang nan indak laweh bana, padang salaweh daun bira, bakilek si mato padang mambirungi, padang jinawi, padang jinawi pamutuih rantai, nan pamapek kapalo guci. Bialah sari asa lai sampai, panjapuik amalu di nagari, nan co itu inyo tu kini, nan den bilang si Amak Dunia, baralah ega lai kapalonyo. Bara pulo gulantiak jari, co itu bana malahnyo kini, ndak ado kuriak baliak bajan, tak ado bagak dari awak, itu bana katonyo kini, salain dari Amak Dunia. Itu mukasuik dalam ati, indak tabado doh ka sanangnyo, indak tabado sanang ati, maalun Tuanku Rajo Tuo, disarahkan mandat sakutiko, sarato kunci gudang tadi. Cukuik bakari 7 kelok, sarato saluak Koto Gadang, baitu bana malahnyo kini, kini co iko malah Tuanku Rajo Tuo, tumpak kapado badan ambo. Ambo kini ka jadi rajo, mamarentah kampuang satumpak ko, co itu bana katonyo kini, nak kunci ambo ka mamegang, kok gudang ambo ka mamacik, nan ambo kini jadi rajo. Nan ambo manjadi rajo, itu bana katonyo kini, den bilang samaso itu, maalun malah nan bapak Sutan Palembang, nan banamo Tuanku Rajo Tuo. Nan indak malah ka malawan lai, takuik kapado Amak Dunia, baitu bana malahnyo kini, den bilang nan mande tadi, tapaso juo lai ka manyarah kapado buyuang si Amak Dunia. Yo badaso si Amak Dunia, jak ketek awak manggadangkan, lah gadang iko ka jadinyo, ndak tahu asa dahulunyo, baso budak 10 kali tabuih. Anak si kambang manih Cino, anak dubalang awak dahulunyo, pandai lo manjadi rajo, urang indak asa barasa, itu bana katonyo kini. Kito bilang si Amak Dunia, sasudah inyo maambiak kakuasaan, diambiak padang si jinawi, pasisik karih sabilah, lakek pakaian angkak tanyo, lakek sarawanyo panjang panjuik, lakek baju nan guntiang kaliang, tateliang saluak di kapalo. Co itu bana malahnyo kini, barangkek sakalinyo bajalan, ampia ka tibo malah di ustana, baitu bana maso itu, maalun astana rajo. Ampia ka tibonyo di sinan, takana di Amak Dunia. Kok rajo alah, alah rajo, kok kayo ambo alah kayo, kok ambo lah dapek mamarentah, bunyi kabanyo Sutan Palembang takalo maso dahulunyo. Nan nyo japuik ka rantau mamak kanduangnyo, nan banamo Sutan Rajo Bujang, nyo ado dolu baranak ciek, iyo anak jo Puti Candayani, iyo banamo Candai Alui, tunangan Sutan Palembang. Ayahnyo sudah ambo kuasai, tunangannyo ambo ambiak pulo, co itu bana katonyo kini, indak tangguang gadang atinyo, nan bajalan maega-ega, lah bara lo gulantiak jari, bara pulo teliang kapalo. Lah manuju Jerong Kampuang Dalam, ka rumah Puti lah Candai Aluih, anak di Puti lah Candai Ani, kain cauak panjang sambilan, lapuak tajelonyo di barando. Dari jauah lambek di jalan, jauah basarang ampia juo. Lah tibo kini di sinan, sato tibo di alaman, lah maimbau lah si Amak Duni, sato maimbau lah Amak Duni, lah manjawek si Kambang Manih. Si kambang nan ado ateh rumah, barunyo turun ka ilaman, sato tampak molah di si kambang. Nyo sangko rajonyo nan datang, sababnyo pakaian rajo, o rajo naiaklah ka rumah, sato tasabuiknyo di si kambang, lah naiak si Amak Duni, lah duduak tibo tangah rumah. Den etong molah inyo tu kini, den etong molah si Amak Duni, nyo panggie baliak si Kambang Manih, diak kanduang si Kambang Manih, capek kaki nan ringan tangan, kini co iko di diak kanduang, ambo suruah kini ambo sarayo pai japuik Puti Candai Aluih. Sadang di anjuang paranginan itu bana katonyo kini, mandanga kato caro itu. Pai sakali molah inyo si kambang, nyo lansuang molah ka anjuang kini, tibo di anjuang paranginan batamu Puti Candai Aluih, ruponyo Puti Candai Aluih lah sudah lakek pakaiannyo. Lah sudah lakek yo pakaiannyo, ruponyo molah nan candai aluih, balun diimbaunyo lah ka datang, balun disuruahnyo lah ka pai, balun dijapuiknyo lah ka tibo. Inyo tahu molah baso co itu, baso ado urang nan mananti, baso ado si Amak Duni nan mananti kini di dalam rumah. Mananti molah di tangah rumah, co itu molah inyo kini, sadangkan si Upiak tadi lah turun di anjuang paranginan basigayuik di kasok lama mangasan jari nan sapuluah duo baleh jorakan cincin. Kalau diinok kana bana, di malo ati tak ka rusuah, nan bedo lapeh ka nan lain, lah tibo di ruang dalam, manggudabua ka ruang tapi. Jo nan kini Allahu alam, kok lai ka lai molah nan ka jadi, den etong samaso itu, lah tibo di ruang tapi, lah bajuntai duduak di kurisi, ampaikan tangan ateh meja. Sato manampak Amak Duni kini, Sutan Palembang dinyo nan takana, baitu bana Puti Candai Aluih, den bilang samaso itu. Maklun molah nan candai aluih, kini co iko molah diiyokan buyuang lah Amak Duni. Dangakan bana lah di si Amak, tumpak kapado badan ambo. Lai tantu molah diang Amak Duni, lai tantu diang datang kamari, lai apo tujuan nan kini, atau kok datang-datang sajo, itu bana katonyo kini, salaruik salamo iko. Indak parnah datang kamari, manjawab si Amak Duni, dangakan di Puti Candai Aluih, indak ko ado kau bamato, indak ko Upiak ado mamandang, lai tampak badan diri ambo, baso lakek pakaian angkatan. Baso lakek molah baju angkatan, lai tantu baso lah mati Sutan Palembang, anak di Puti Linduang Bulan, anak tuangku Rajo Tuo, lah mati dalam paparangan, ndak bisa kau nanti lai. Dahulu inyo tunangan diak kanduang, kini lah mati Sutan Palembang. Ayahnyo jatuah dari pangkat, mandeh lah jadi budak urang, kekayaan bosita abih. Nan jadi rajo di siko adolah badan diri ambo, jadi kini di adiak kanduang nan ka ganti Sutan Palembang, iyolah ang ambo lah diak kanduang. Lah ka gantinyo gadiah. Mandanga kato malah si Amat Dunie, berang sakali malah si Upiak Cande Aluih. Kato itu malah nan buyuang sabuik, indak babana waang kini, indak bautak jo bajantuang. Lah jaleh awak anak dubalang urang, anak si kambang manih Cino, jadi budak 10 kali tang abuih. Itu lo kini nan buyuang sabuik ka ganti Sutan Palembang, co itu bana katonyo kini. Lai tantu diang di badan ambo, parahu Sutan Maragelang, patah di titi kambiang utan. 10 taun inyo di rantau urang, indak ka ambo ganti jo nan bukan dayuang. Indak ambo ganti jo nan bukan, itu bana katonyo kini, ka den bilang samaso itu. Maalun molah nan Sutan tadi, nan banamo molah si Amat Dunie, lah berang ka bakeh Cande Aluih, merah matonyo bantuak sago, sonsong bulunyo bantuak saga, naiak ampadu ka talingo. Tasingguang molah karuntuang miang, talajang ati nan balado, lah berang si Amat Dunie, kok tak parentah Piak ka kau turuik, kok tak lai kato ka didanga, awak den nan jan kau kuasai, kini parentah ambo ka dituruik, den bunuah Upiak sampai mati, kok tak aja den aja juo. Aja tak aja awak den bunuah mati, baitu bana katonyo kini, kato sampai samaso itu, tabayang dek si Upiak Cande Aluih, nyo buek janji molah kini. Takana janji dek Cande Aluih, onde tuan kanduang jo ambo, kok iyo kito ka kawin, kok iyo co itu bana, kok bana tak dapek den ilaan, dangan kato dari ambo, lai dapek ambo bajanji. Bajanji nan indak lamo bana, co itu bana katonyo kini, manjawab si Amat Dunie, pokoknyo lai ka ka mandi ramo-ramo, si Kumang Janti, pokoknyo Piak lai ka bajadi, baranyo lah ngamo ambo nanti di ei. Manjawab molah si Upiak Cande Aluih, kok janji nan ka tuan bilang, tuan kaciak e ka junjuangan ambo, dangalah janji dari ambo, janji nan indak lamo bana. Ramikanlah galanggang sajak kini, siang malam ramin galanggang, tandonyo kito ka kawin. Mangko kawin ambo jo Tuan, bapucuak alu baurek lasuang, putiah dahulu gagak itam, aia ilia babaliak mudiak, babuyun buah kayu lapuak, di sinan ka ngawin lah, o Tuan. Lah dilansuangkan. Mandanga janji dari Cande Aluih, sangko ati si Amak Dunie, janji iyo lai ka kajadi, ndak tangguang sanang atinyo. Kok iyo malah itu janji nan diak kito buek, malakik alu bapucuak, malakik lasuang baurek, sawakatu balun putiah gagak itam, balun babaliak aia ka mudiak, kito baralek siang malam. Baralek kito siang malam, baitu bana diak sanang ati, samalakik malah iyo babuyun buah kayu lapuak, kito rami nalek siang malam di. Rami ka nalek diak siang malam, malah ka sanang ati diak kanduang, kato sampai samaso itu, lah sanang bana Tuan ati ambo. Tuan kaciak nan ka junjuangan ambo, mandanga Puti batuan kaciak, indak tabado doh gadang ati, indak tabado sanang ati, bara ega badannyo kini, bara lo lantiak jari, bara lo geliang kapalo. Co itu bana malahnyo kini, sadang untuang ka dian alah, lah ka turun si Amak Dunie, sinan bakato si Upiak tadi, yo Puti si Cande Aluih kini, co iko lah di Tuan, kito kenalah Tuan batunangan sabuah lai janji awak. Sabuah lai janji kito, sawakatu malah janji lun sampai, sawakatu kito bajanji, Tuan tak buliah datang-datang. Tuan tak buliah ka rumah ko, jan ka rumah ka ditingkek, laman tak dapek Tuan jajak, asa dijajak laman ambo, putuihlah kito lah, o Tuan. Lah batu lanangan. Manjawab lai inyo malah si Amak Dunie, kok itu nan adiak bilang, salamo kito batunangan tak ka batamu, tak baranti, tak basuo jadi juo. Itu bana katonyo kini. Tapi dangakan di diak kanduang, salamo padi di alaman indak bajambu dan indak molah, indak basuto diak jadi juo, pokok lai banto dipilinkan. Salamo kito batunangan, kok tak batamu indak molah, kok tak basuo jadi juo, pokok lai ambo bapasankan adiak kanduang. Mandanga kato dari si Upiak Cande Aluih, indak tabado sanang atinyo, iyo lai inyo si Amak Dunie, so diambuang-ambuang cigak, raso diponcak anau pokong. Sanang atinyo ndak tabado, lah taruih bajalannyo ka Ilamat, lansuang manuju Pasa Rami. Lah batanyo urang ka inyo, tiok lapau lah ka nyo sabuik, tiok nak rami lah nyo kaban, baso candai aluih tunangannyo lah diak kanduang. Lah batanyo malah nan tuo-tuo, sampai batanyo urang nan tau, urang mudo nan ka jadi rajo, lai bara jaraknyo pajanjian. Antaro jo si Upiak Putiah candai aluih, ndeh kok itu nan apak tanyo, soal janji di ambo ampia bana. Soal janji jo inyo dakek bana, antah tasasak lo alek baralek, bisuak tak lo jadi, baitu bana kato si Amat Dunia. Ambo ka kawin jo candai aluih, janji jo inyo nan tapabuek, bapucuak alu baurek lasuang, putiah dahulu gagak itam, aia ilia babaliak mudiak, babuyun buah kayu lapuak. Di sinan janji mangkok sampai, mandanga janji nan nyo sabuik, galak malenga rang di langapau, diak kanduang. Apo nan kato urang di lapau, nan barang pihak kabakeh Sutan Palembang, awak lah jaleh bodoh nak jadi rajo juo, awak lah jaleh pandie nak mamarentah juo. Kok lamo lah inyo jadi rajo, alamat ka sayo nagari ko, alamat ka sansai kampuang iko. Co itu kato urang di sinan, banyak curito lah bagalau, banyak lah kaba nan tak baiak. Den etong di sinan si Amat Dunia, goreh lah tibo ka anak buah, anak nagari lah nyo suruah, kok canang sudah suruah gua. Apo nan isi kato canang, ka rimbo mancari kayu, satangah ka nan ka dicari untuak paralek, lamonyo galanggang rami. Tiok ari mambantai kabau, abih kabau jawi didabiah, abih jawi kambiang dipotong, abih kambiang ayam diboreng, endong diak kanduang. Awak tingga maabin pitih sajo, harato banyak nan ka ditandekan. Kok kepiang-kepiang rajo tuo, kok kekayaan-kekayaan Linduang Bulan, anaknyo sudah lah mati. Nan banamo Sutan Palembang, galanggang mulai tapancang, galanggang sudah taramikan, indak tabado banyak manusia. Di dalam galanggang sadarami, nan mudo-mudo baibo ati, tabayang-bayang dinyo Sutan Palembang, kabaikan samaso inyo di kampuang. Kalau jo inyo Sutan Palembang, tak nan sulik dinyo sabuah juo, sariklah rakyat kanai tanyo, sariklah kami kanai japuik. Itu kato nan mudo-mudo, salamonyo batunangan rajo ko jo candai aluih, nan mudo-mudo taniayo di. Parentah rajo lah katak bana samanjak inyo batunangan jo Puti Candai Aluih. Kok ado pareman nan lalu siang atau lalu sanjo-sanjo, kadapatan di dubalang dihukum pancuang. Baitu bana kareh parentahnyo. Samanjak galanggangnyo rami, karesiden dari Bangkaulu balayia di tangah lauik. Kito tinggakan Mat Dunie dulu, Sutan Palembang kito sangabuik odi. Kito bilang Sutan Palembang, ruponyo Sutan Palembang indaknyo mati doh, kanai pelor lah tigo arinyo kanai pelor. Lah tatanah takasiak bulan, sadangkan inyo Sutan kini, maalun molah Sutan Palembang. Inyo marapuang Sutan tadi, lah Tuan alah manggarakkan, Tuan nan kayo sungguah, ruponyo Sutan ampia pado Tuan. Marapuang luruih kapa bajau, sato marapuang luruih kapa, nyo sembah tangan di saradadu, nyo bao naiak ka kapa. Sato tibo di dalam kapa, maalun sinan molah Sutan tadi, maalun saradadu nan manjawek dari kaki turun ka kaki, dari tangan naiak ka tangan, cobolah Sutan diopornyo di. Cobolah Sutan dibueknyo, marasai Sutan kanai kaki, marasai Sutan kanai tangan, baitu bana molah kini. Den etong Sutan Palembang, taguliciak lapeh kana lapang, taunggang kaki sabukak tu, nyo elo langkah ka balakang, dapek dinyo kasompatan, nyo sentak kari tujuah kelo.